Etu Konyak Aoleng Festival, Longwa Bosti laga ase. Aji gana kuribole ase. Longwa manu khan toh competition system te ase. Competition kuribole ase. Morung wise te. Sa mai ko so. Sa mai ko chang cha. Anyu chala pu. Bunga pu be he lu pu. Bunga pu mla be la hu pu bin gang pu. Eo. Puro kha ma tuang khan bang bole. Khan dam. Bela ruan be. Chichi mai de. Ayo ri, katin ya nyushe. Ta iri chahi pa me. Oro jo pai hua. All the general people who are gathered here this morning, I would like to request all of us that we should not disturb to the performers, those who are going to perform. And also, during the program time, we are not allowed to inter youth pastor, women pastor, church leaders, head GB, churches, VIPs, Monyu Taidam. Date, 2nd and 3rd April 2025. Theme, Rejuvenating Culture. Day 2, Aoleng Hemlokpu Nyi, venue local ground. Date, 3rd April 2025. Time, program number 1, Soching Wilak, Chairman M Khami, Deputy Speaker, Longwa Students Union. Program Hamong Hamoi, Hamong Hamoi, absata nam de, yo photo ba kata da dam de, churches am de su, la de participants am de su, yo photo ba ka aga ta da dam de. Hawanga lokom bung. Wang bom lokom. Sa ni bai ri jite. Yogan. Beren Yogan anda hamba ko de. Once again. Abin sai da salam chata halak tu ni waten te. Nam ke haba mi ju la ya rok la ko lamba ya hayong ap chata nam de. Ya photo ba ka ta ta tam de. Lammo Ground iba me. Ngun de ko se. O kom je song pai. O sa ya ka ma. Iyo. Ngai mai tong. Pau mai nying ya. Gai ju. Lit pa di hajing di kalau me ga. Hajing yo yang au mo ngai. Orang pe me ga. Jai, jai, ama ka. Mayan. Uwe aga. Ko jai mang jing jai mang. Aga. Ne jai. Chana nying biang o. Chana nying biang kan ya ka. Ayi. Ninga tam ba kacha, wang ham chodorang la, nam ready rei la, aru ke information mo ko to nam haju am chata nam da, ya photo ba ka halak to ninga tam dai, giai wa nam kim nam kai, ga phai ma aru ba ground du ba program lan phai ma ko ma, nam da nya khaya to la, abi ji le nam da ninga tam dai. Hello, hello. Roi to. Ayo Rima. Etia maiki khan olai ase. To maiki khan la competition ase de etu to. Etu maiki khan laga hobo. Ye kuma mungket bin akta. Etu maiki khan gana hobo.